Comienzo di aña nos ta papia cu nos alumnonan y nos ta splica nan cu nan aña ta bay hopi lihe y nan a ripara cu en berdad el a bay hopi lihe. Anto awe ya nos ta un tiki festivo pa esnan cu a slag e aña aki. Scol tin 105 alumno, di cual nos ta kita un aantal afo pasobra nan no a participa completamente cu e examen. Nos ta papia di un 7 pa 8 mucha, dus den careda di 106 alumno cu a participa, anto e percentahe ta 76% cu a slag e aña aki den e prome tanda. Nos no tiki mas abou cu e aña anterior. Mi tin cu bisa cu aña pasa y 2 aña pasa bo tatin e periodo di COVID. Anto a tene basta cuenta cu e alumnonan e camina nan a ya ban bisa baha e normanan. Anto e aña aki e normanan si no a wordo baha, dus e muchanan mester a echt haci riba nan mes. Y nos ta papiando di un tag di alumno ainda cu ta den e periodo di COVID, cu a perde toch bastante les. Dus cu 76 no ta malo, no, mi verwachting ta cu den di dos tanda ta spera cu nos por yega e 80%. Tin algun, e no ta hopi cu no tin chance eigenlijk, pero semper nos ta bisa nan toch bay hasi e di dos tanda pa wak si nan por laga un vak kai. Nos ta yama nan un vak pa vrijstelling. Average di cifra mester ta un 6,5. Anto ora e ta un 7, anto ora otro aña e no tin no di volg e vak e mas. Dus e ta un peso menos pa un alumno asina. Y besides e manera m'a splica, e alumnonan cu no a hasi tur nan vaknan, tin bastante di nan cu en principio ta para bon, cu si nan hasi nan herkansing den e tanda 2, nan ta bay slag. Eigenlijk, si bo wak awor aki, nan ta para pa slag, pero ta djis cu nan ta mis e vak ei, dus nos no por bisa b'a slag. Dat e ora e hasi examen, e ta e punto, anto ora e nos por bisa si b'a slag.